Somandla, moya olungileyo, wena usilondolozile Somandla ebudeni bonyaka, Nkosi yam, wasifihla kweli lizwe. Nkosi yam, wena wasibonakalisa wena ububele bakho, wena awasicekisa, wena Somandla awathandabuza ngathi. Moya oyingcwele, kude kwalapha Somandla, wena usasigcinile Moya oyingcwele. Kungani na singezi kuwe Somandla? Singani na singazomenza umbulelo phambi kobuso bakho? Ngoba zinceba zakho Somandla ezibanga uba sisaphila kweli lizwe. Somandla, moya olungileyo, abanye abantu abasaphili Somandla, kodwa thina safumana i-second chance. Moya olungileyo, siyabonga Somandla, mnini wento zonke Somandla. Hlala nathi ke kweli lizwe sele kungamandanga, ngoba kuvume wena Somandla. Moya olungileyo, abantwana babantu bazawugoduka beyovula amakhaya wabo Somandla. Abanye bahleli ngoba basacinga into yoba bazawuthi xa bevula amakhaya baqale ngaphi, kodwa ngoba wena sithembe wena Somandla, moya olungileyo, ngoba wena wazingomso lethu moya olungileyo, yaye wazi nalapho sivela khona Somandla. Wena uzaliveza icebo Somandla, ngoba wena wasidala waseza umfuziselo wakho Somandla, wathi make ndenze umntu ngokokufana nam. Awunakusishiya wena, yaye wena soze usiyekele Somandla, moya olungileyo. Bagcineka abantwana bakho ngoba banalo elinye ithemba ngaphandle kwakho moya olungileyo Somandla. Wena Somandla, tshisa ngegazi lakho elinamandla khona ukuze ubani nobani Somandla ucinge kungendawo ngempilo yakhe ngenxenye yesima kuso, wena umnika amandla noko umvelele, ngoba wena unguThixo namacebo Somandla. Wena ngoba umlahla umntu wakho noba sele kunzima kanjani na, kodwa wena uyamnonekela umntu wakho, uhlala wena umjonge, yeye unazilandu. Sele zingakanani nizono zethu, kodwa wena uyasixolela noko moya olungileyo. Hamba nabantwana bakho ke abazawuhamba Somandla bejongise e-Eastern Cape. Moya olungileyo, wena Somandla hamba kwezo ndlela ubakhusele, ngoba zininzi izinto zendlela Somandla, kodwa wena xa ungaphambili Somandla bazawuhamba bayofika. Moya olungileyo, sithembe wena kweli lizwe, yaye asinawukwenza nto uba sinoshiwa nguwe. Asinawukwenza nto, sawuphalala thina sifane namanzi, sinyathelwe ngabantu singabonakali, kodwa wena xa ukhona empilweni zethu konke kuyenzeka. Moya okulungileyo, makwenzeke ke Somandla ngokwezi lakho Somandla, makwenzeke ke moya olungileyo ngokokubona kwakho. Thina sonke siyalingana phambi kwamehlo wakho wena Somandla, ucekisi Somandla, ujonganga wena uba iimpokotho zethu zinkulu kangakanani na, yaye wena ujonganga amakhaya wethu ubakhiwe ngantoni na, kodwa wena uthanda umntu wakho. Moya olungileyo, hlala usithanda njalo ke Somandla, ngoba sithembe wena kwelizwe. Moya olungileyo, lowo nalowo Somandla emnqubeni wakho, emnqubeni wakhe Somandla, mjonge naye, mvelele ebunzimeni esikubo. Masihambe nawe Somandla, ngoba siyayazi umntu wakho umlahli wena. Ebunzimeni esikubo wena ungena nathi Somandla. Nantsi le nyanga, moya olungileyo, bagcine ke abantwana bakho Somandla. Gcina ulutsha leli lizwe Somandla, ngoba lithi zawukujonga izimuncumuncu zeli lizwe lilibale Somandla, kodwa wena ngena kwiingqondo zabantwana bethu khona ukuze bacinge okulungileyo ngempilo zabo, bazokonwaba Somandla, umoya olungileyo. Baza kwenza izinto kule nyanga Somandla, abanye bazawungena kwizinto abangasiqhelanga, kodwa bangene ngoba sikule nyanga kaYehova. Umoya olungileyo, ngena nabo ke Somandla, ubajonge moya olungileyo. Siyabulela ke Somandla kuzo zonke izinto senzele zona. Moya oyingcwele, mani uhlala nathi wena, umane usilondoloza kweli lizwe Somandla, nezinto sinike zona sicela amandla ukuthi singaphulukani nazo, ngoba zikhona izinto ezenzekayo, kodwa wena xa ukhona Somandla uhlala nathi. Moya olungileyo, sijonge ke, ngoba akukho namnye uyaya kubawo engezi ngawe. Moya olungileyo, siyabonga ngoYesu Kristu ngosithu, amen. Masamkele ufefe lowo unakho kusigcina sinachaphazela sono. Kuye makubekho uzuko nembeko namandla. Maze luthi ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu, uthi ngathixo Yise, le moya engcwele bungaphumla kuthi sonke idibuye inkosi Yesu Kristu, ukuze bonke abafulayo bathi amen. Amen.